Kusika busio nechinsa inse ya mirongo etano na ibere chitegarete asa abamenyi be wodi ya Kerenyo ime ya North Mugrange County ya Nyamira bakore obochori bogochora omo MCA we wodi yo bakoerera aria babire bagwitira abamenyi abo nigo bagusaba nabo igukuburia abamenyi benseme yo koyeneke buna ngochora bare omorai oyorachi kubarwanirira burunge chingakichiria chiasirete ekero batarenge no morai murikito Vincent Monda namange netaro yane erengete wodi ya Kerenyo eri kumanya buna bero birete asobochori bwabo asomo chibwe Kerenyo ne biasara byabo tambe korende chibiche chinantiri chinsemo ao ejo chikoro kebuna ne chikampeni konye chibwatetense abamenyi bensemeye ne chinsaba barete eri kuruge kura yabo egati yabo besokire na gusangana ensoko TV bakoerera ali amakongu babire bagwetera ekere wodi yabo ya Kerenyo yarenge gwasieta bwati umurayonda sekero kyo bwa MCA Marieta nengo gwa Patrick atebendubi umwaki okurande ngwakira sere nikibara isaligete makuria saligete ntuana korora kende in fact kiagera no neki abana esukuru otogosingo ko ile sukuru kiana tobwati pasel sa Marieta ngoro kutadi usinya mera nyakango igongwakire kura yane segetuo kyo kekendo primary na ekaro tutagwata omo MCA na batwale korora bobe kiagera etwale ko borwest okoire okugani gwa itogochia tobali bali baikire abana chike gwango yo gwa pra chipasali mba twaro mochando monene bokonyora chipasali Marieta ngoro gusara mora nyangwechi egetuo kiane gegwake kura egiasere boarding station obogimana bobo tomigete igo lakini rende togo sabanga litukerike tonyoro morai egere kurwa bwato bwatisi Marieta ngoro kuna sauce care kurangwa kera gekendo chibara chirochio nchibwate mechande menene especially chibara chinde chiremire njibe kiri merom na sanno stanya kole mumisipi bako yali ayu mbe ariganete guseri bamesa gucha mutwe munera liaerete ono tuwe bangete mambia baada ile matuka yabere tuake kura toboko tukotokole esere itokore abasoba chori bogo chigocha ntuye bangete enchere bwenerete ntobwati bura burwende nande tutagete twakira abarayi abarareta amagenderero nande bono isege tugiase toga gamna marembo roro etogosabanga abantu bonsi babwati omugwikano uyu bwakore bwagwaka chikura chyo marembe omurayura atoretere amagenderero mambia Marieta simunikiriago kengwake kura yane sere gitugia sere ikero primary yonye yari ganiti corona ninchole kansuningira nkonya matuka ya mutu tonyore magenderero bagoteba omurayi omuyano uri gusasukira abantu eri abakonye barabo omurayi kigoseba kurigia ndege tumurayi okora magendera una bona twachandikira amatuka mazambiga bono togosabanga aba omurayi uchikobororo atware ogoikirani kwa magani y'abantu bonsi tatwara ogwanchire bantu bekerenyo tutatoro omuriro atokonye kigatwachandikira mara mangi bare chito nchiringiya tokonye n'abana esukuru twakachikura n'obworo tochora omurayi omuya oraturaya ogotokorera emirimo emiya ase wodi yaitu morayi omuya noyo bwanchita amagenderero oratoigorero ne factory getere mata egera naintu abantu buna ntu abasibati abake tonyore gasto kora ase factory eyo ndibate chisukuru chinde buna chibutabwati chi ECD classes abana babate mechando chibanda koligereribu tonyora morayi ogo ligeri bintu munebi especially sukuru education aligeri nechinyageta ali na chocho chibwate challenges amangana nyegetali aba Mario gato kororo muna especially dispenser jete bike montoro nyore okonya kabwanga tarajuga chinyegeta jina muno chekerenya atokonya na sere ito mate ga Mario gato kororo kwanta bakonya rubwanga togani to choro murayo le obwate vision obwate rato konya samangana ya magenderero ekero wodi ya Kerenyo eri ya Nyamaiya amone wodi ya Nyansiongo bagosobo choria nkiende nigo bakonyorirwa buna omurayi omurunge no omurayi w'echingencho chingia Vincent Monda, Ensoko TV.